isimanga sendaba ngoba manje la kwicampaign kaJesu la kule mvuselelo yakhe ukhona utreasurer uJudas oyena ophatha imali kodwa uJesu wayazi ukuthi uJudas njobe ephatha imali nje uyazidla manje uJesu akafuna ukuneka amanapukeni abantu phambi kwabantu uJudas unesibindi sokudla imali uJesu ela bathi nabanikela abanye beletha amafutha anexabiso elikhulu athi kodwa incitho yani le kugcotshwa uJesu athi kodwa kumoshelwana ngabe kuthathwa la mafutha anikezwe abampofu usethu uJesu abampofu ninabo njalo lo ulungiselela ukwembelwa kwami lo uyabona lo nkosikazi njobe enza nje kuyokhulunywa ngaye